del 1 al 7. Amén. Amen. Handeling hoofdstuk 19, verses 1 tot en met 7. Praise God. Vers 1. En het gebeurde terwijl Apollos in Korinthe was, dat Paulus, die de hoge gelegen delen van het land doorgetrokken was, in Efeze kwam. Hij trof daar enige discipelen aan. Aconteció que entre tanto que Apolos estaba en Corinto, Pablo, después de recorrer las regiones superiores, vino a Éfeso y hallando a ciertos discípulos. Vers 2. En zei tegen hen, hebt u de Heilige Geest ontvangen toen u tot geloof kwam? En zij zeiden tegen hem, wij hebben niet eens gehoord dat er een Heilige Geest is. Les dijo, ¿y recibiste el Espíritu Santo cuando creísteis? Y ellos le dijeron, ni siquiera hemos oído si hay Espíritu Santo. Vers 3. En hij zei tegen hen, waarmee bent u dan gedoopt? En zij zeiden, met de doop van Johannes. Entonces dijo, ¿en qué pues fuisteis bautizados? Ellos dijeron, en el bautismo de Juan. Vers 4. Maar Paulus zei, Johannes doopte wel, een doop van bekering, maar hij zei ook tegen het volk dat zij moesten geloven in hem die na hem kwam, dat is in Christus Jezus. Dijo Pablo, Juan bautizó con bautismo de arrepentimiento, diciendo al pueblo que creyesen en aquel que vendría después de él, esto es, en Jesús el Cristo. Vers 5. En nadat zij dat gehoord hadden, werden zij gedoopt in de naam de Heer Jezus. 5. Y cuando oyeron esto, fueron bautizados en el nombre del Señor Jesús. Vers 6. En nadat Paulus hun de handen opgelegd had, kwam de Heilige Geest op hen, en zij spraken in vreemde talen en profeteerden. Amén. Y habiéndolos impuesto Pablo las manos, vino sobre ellos el Espíritu Santo, y hablaban en lenguas y profetizaban. Vers 7. En het waren bij elkaar ongeveer 12 mannen. Y 7 dice, eran por todos unos 12 hombres. Amen. De titel van mijn Bijbelstudie vanavond is, hebt u de Heilige Geest ontvangen toen u tot geloof? El título del estudio bíblico esta noche es, ¿recibiste el Espíritu Santo cuando llegaste a la fe? Amen. In de afgelopen tijd heb ik van verschillende mensen vragen gehad. En el tiempo reciente he tenido preguntas de algunas personas. Vragen over de Heilige Geest. Y las preguntas son sobre el Espíritu Santo. Daarom heb ik besloten om deze Bijbelstudie weer te geven. Por eso decidí entonces volver a sacar este estudio bíblico. Amén. Wat ik mooi vind van deze versen, Lo que me parece hermoso de estos versículos es is dat wij twee belangrijke elementen van onze reddingsplan vinden. de que aquí hallamos dos importantes elementos de nuestro plan de salvación. Amen. Paulus ontmoet deze discipelen van Johannes de Doper. Aquí Pablo se encuentra con unos discípulos de Juan el Bautista. En de eerste vraag die hij aan hun stelde, Y la primera pregunta que Pablo les hizo fue, is, hebt u de Heilige Geest ontvangen nadat u tot geloof kwam? ¿recibiste el Espíritu Santo cuando creísteis? En de tweede vraag die hij stelde is, Y la segunda pregunta que les hizo Pablo fue, hoe bent u gedoopt? ¿en qué pues fuisteis bautizados? Dit laat mij zien hoe belangrijk Paulus over de Heilige Geest en de doop dacht. Y esto me deja a mí ver qué tan importante era el pensamiento que tenía el apóstol Pablo sobre el bautismo. Het laat mij ook zien hoe de Heilige Geest is gebonden met geloof en de waterdoop. Y también me deja ver cómo el Espíritu Santo está unido, o sea, no se separa de lo que es el bautismo. Ja, amen. Maar vanavond wil ik mijn aandacht besteden alleen aan de doop met de Heilige Geest. Pero esta noche quiero solo dar atención a lo que es el bautismo en el Espíritu Santo. En wanneer iemand de Heilige Geest ontvangt. Y el hecho de cuando alguien recibe ese Espíritu Santo. Laten we beginnen met de eerste vraag vanavond. Vamos a empezar con la primera pregunta de esta noche. Nummer 1. Wat is de doop met de Heilige Geest? Pregunta 1. ¿Cuál o qué es el bautismo en el Espíritu Santo? Amen. What is the dope met de Heilige Geest?
¿qué es el bautismo en el Espíritu Santo? Del Espíritu Santo, perdón. Amen. De doop met de Heilige Geest is wanneer de Heilige Geest komt in u wonen voor de eerste keer. El bautismo del Espíritu Santo es cuando el Espíritu Santo mismo viene a morar en ti por primera vez. Jezus sprak hierover in Handeling hoofdstuk 1, vers 4 en 5. ¿Dijere Jesús? Ja, de Heer Jezus sprak hierover in Handeling hoofdstuk 1. Sorry. Ya. Ja, in Handeling hoofdstuk 1, 4, 5, ja. Ya. El Señor Jesús también nos habla sobre esto en el libro de los Hechos, pero en el capítulo 1, amén. Amen. Dit was na zijn opstanding uit de dood. Y esto tiene lugar, obviamente, después de la resurrección, amén. Amen. Praise God. Handeling hoofdstuk 1, vers 4 zegt, en als hij met hen vergaderd was, beval hij hun dat zij van Jeruzalem niet scheiden zouden, maar verwachten de belofte des vaders, die gij, zeide hij, van mij gehoord hebt. Hechos 1:4 dice así: estando juntos les mandó que no se fueran de Jerusalén, sino que esperasen la promesa del Padre, la cual les dijo: oísteis de mí. Vers 5, want Johannes doopte wel met water, maar gij zult met de Heilige Geest gedoopt worden, niet lang na deze dagen. Y aquí dice bien claro: porque Juan ciertamente bautizó con agua, mas vosotros seréis bautizados con el Espíritu Santo dentro de no muchos días. Amen. Jezus gebood hun om te wachten op de belofte van de Vader. Entonces aquí vemos Jesús ordenándoles a sus discípulos que esperasen la promesa del Padre. De belofte van de Vader was de doop met de Heilige Geest. Y esta promesa era el bautismo con el Espíritu Santo. En nadat hij hun had geboden om te wachten, después de que les ordenó que esperasen, gaf hij een voorbeeld van de waterdoop in vergelijking met de doop met de Heilige Geest. y entonces él les hizo una comparación de lo que es el bautismo del Espíritu Santo con el bautismo en el agua. Amén. Amen. Kijk weer naar vers 5. Entonces miremos de nuevo el versículo 5. Wanneer u gedoopt wordt, gaat u helemaal onder het water. Perdón, broeder. Wanneer het laat je zien dat wanneer u gedoopt wordt, u gaat helemaal onder het water. Esto nos deja ver que cuando tú te bautizas, perdón, ocurres una inmersión totalmente en las aguas. Amén. Amen. Amen. Praise God. Praise God. And that is verse 5 and I should have said verse 5 van Handeling hoofdstuk 1, verse 5. Praise God. Y esto lo vemos en Hechos 1, versículo 5. Amén. Waar hij staat, want Johannes doopte wel met water. Porque está claramente que Juan bautizó con agua. En wanneer je gedoopt wordt, gaat u helemaal onder het water. O sea, cuando tú te bautizas, obviamente tú entras completamente en el agua. De doop met de Heilige Geest is hetzelfde. Pero el bautismo en el Espíritu Santo es algo similar. Je wordt underdompeld met de Geest. Praise God. Tú eres sumergido en el Espíritu, amén. Amen. Niet met water, maar met de Geest. Halleluja. No te sumerges en agua, pero sí en espíritu, amén. En net als de doop in Jezus' naam alleen één keer gebeurt. Es como el mismo bautismo en el nombre de Jesús. Este solo ocurre una sola vez. So de doop van de Heilige Geest ook iets dat één keer gebeurt. O sea, el bautismo del Espíritu Santo en sí es algo que ocurre una vez. Nou, wat ik bedoel daarmee ¿Qué es lo que quiero decir allí? is dat u gedoopt bent met de Heilige Geest. Nadat u gedoopt bent met de Heilige Geest. Es de que después de que tú has sido bautizados con el Espíritu Santo, woont de Heilige Geest in u. allí entra el Espíritu Santo a morar en ti. Uw lichaam nu is een tempel van de Heilige Geest. Y en ese momento tu cuerpo se convierte en el templo del Espíritu Santo. Zodat de
doop van de Heilige Geest is de eerste keer dat u de Heilige Geest ontvangt. Entonces, el bautismo en el Espíritu Santo es cuando tú recibes por primera vez el Espíritu, amén. Amen. Dat brengt mij naar mijn volgende vraag. Y esto me lleva a mí a mi siguiente pregunta. Point number 2. Hoe weten wij wanneer iemand is gedoopt met de Heilige Geest? La segunda pregunta es la siguiente. ¿Cómo sabemos cuando una persona ha sido bautizada con el Espíritu Santo? Amen. Hoe weten wij wanneer iemand is gedoopt met de Heilige Geest? ¿Cómo sabremos cuando alguien ha sido bautizado con el Espíritu Santo? Nou, het bewijs dat een gelovige gedoopt is met de Heilige Geest Entonces, hermano, la evidencia de que un creyente ha sido bautizado con el Espíritu Santo is wanneer zij in tongen spreken. es la señal de hablar en lenguas, amén. Laten wij naar een paar voorbeelden in de Bijbel kijken. Miremos mejor un par de ejemplos bíblicos, amén. Laten we beginnen bij Handeling hoofdstuk 8, vers 14 tot en met 17. Empecemos en Hechos 8 del 14 al 17. Amen. Handeling hoofdstuk 8, vers 14 tot en met 17. Vers 14. Als nu de apostelen die te Jeruzalem waren, hoorden dat Samaria het woord Gods aangenomen had, zonden zij tot hen Petrus en Johannes. Dice el 14, cuando los apóstoles que estaban en Jerusalén oyeron que Samaria había recibido la palabra de Dios, enviaron allá a Pedro y a Juan. Vers 15, de welken afgekomen zijnde, baden voor hen, dat zij den Heilige Geest ontvangen mochten. Los cuales, habiendo venido, oraron por ellos para que recibiesen el Espíritu Santo. Nou, luister heel goed wat vers 16 zegt. Miremos bien con cuidado lo que dice el versículo 16. Vers 16, want hij was nog op niemand van hen gevallen, maar zij waren alleenlijk gedoopt in de naam van de Heer Jezus. Dice, porque aún no había descendido sobre ninguno de ellos, sino que solamente habían sido bautizados en el nombre de Jesús. Vers 17, toen legden zij de handen op hen en zij ontvingen de Heilige Geest. Dice el 17, entonces les imponían las manos y recibían el Espíritu Santo. Dan mag ik vragen, hoe wisten de discipelen dat de mensen in Samaria Entonces la pregunta es, ¿cómo sabían los discípulos que aquellas personas de Samaria, die geloofden in Jezus los cuales ya habían creído en el Señor Jesús en hadden zich bekeerd van hun zonde y que se habían arrepentido entonces de sus pecados en werden in Jezus' naam gedoopt, y los cuales fueron bautizados en el nombre de Jesús, dat zij niet vervuld waren met de Heilige Geest? de que no habían sido llenos del Espíritu Santo? Er moet iets zijn. Debe de haber algo allí. Er moet een soort teken zijn. O sea, debe de haber alguna señal. Iets dat zij wisten dat zij zouden doen. Algo por lo que ellos sabían de que se iba a hacer eso. Dat een bewijs was dat zij de Heilige Geest hadden ontvangen. O sea, una evidencia de que ellos hubiesen recibido el Espíritu Santo. Wat was het teken, een bewijs dat zij verwachten te zien? Entonces, ¿cuál era esa señal o evidencia que ellos esperaban ver? Het was dat zij in tongen zullen spreken. Es de que ellos también allá ya hablasen en lenguas. Amén. Nou mag ik ook zeggen dat dit vers is ook een bewijs También quiero añadir de que estos versículos también son evidencia de dat u de Heilige Geest niet automatisch ontvangt wanneer u gelooft en ook wanneer u wordt gedoopt. es de que usted no recibe también automáticamente el Espíritu Santo cuando crees o cuando eres bautizado. Begrepen dat? Dat is bewijs dat u de Heilige Geest niet automatisch ontvangt wanneer u gelooft of ook wanneer u wordt gedoopt. ¿Entiendes bien esto? Que esta es una clara evidencia de que tú no recibes en sí el Espíritu Santo cuando crees o cuando eres bautizado. Amén. Nou, er zijn sommige kerken die geloven en leren dat u automatisch de Heilige Geest ontvangt wanneer u wordt gedoopt. Es que hay iglesias hoy día que creen que usted recibe el Espíritu Santo automáticamente cuando es bautizado. Amén.
Nou, als dat zo was, Pero si este fuera el hecho, dan waarom hadden deze mensen in Samaria de Heilige Geest niet ontvangen? entonces, ¿por qué todas estas personas de Samaria no habían recibido entonces el Espíritu Santo? Amen. Laten we verder gaan en nog een voorbeeld bekijken Vamos a continuar adelante viendo otro ejemplo van mensen die de Heilige Geest ontvangen. de personas que recibieron el Espíritu Santo. Laten we gaan naar Handeling hoofdstuk 10. Vamos a Hechos 10, Handeling hoofdstuk 10, vers 44 tot en met 48. 44 en adelante. Amén. Handeling hoofdstuk 10, vers 44 zegt, terwijl Petrus deze woorden nog sprak, viel de Heilige Geest op allen die het woord hoorden. Dice el 44, mientras aún hablaba Pedro estas palabras, el Espíritu Santo cayó sobre todos los que oían el discurso. Vers 45, en de gelovigen die van de besnedenis waren, dat betekent de Joden, zoveel als er met Petrus waren meegekomen, waren buiten zichzelf dat de gave van de Heilige Geest ook op de heidenen uitgestort. Dice el 45, y los fieles de la circuncisión, eso significan los judíos, que habían venido con Pedro, se quedaron atónitos de que también sobre los gentiles se derramase el don del Espíritu Santo. Vers 46, want zij hoorden hen spreken in vreemde talen en God groot maken. Toen antwoordde Petrus. Dice el 46, porque los oían que hablaban en lenguas y que magnificaban a Dios. Vers 47, kan iemand soms het water weren, zodat deze mensen, die evenals wij de Heilige Geest ontvangen hebben, niet gedoopt zouden worden? Y el 47 dice, entonces respondió Pedro, ¿puedes acaso alguno impedir el agua para que no sean bautizados estos que han recibido el Espíritu Santo también como nosotros? Ik wil dat vers nog een keer lezen. Het is heel belangrijk. Quisiera leer de nuevo este versículo, hermanos, porque es muy importante. Kan iemand soms het water weren, zodat deze mensen, nou luister goed, die evenals wij de Heilige Geest ontvangen hebben, niet gedoopt zouden worden? Dice, ¿puede acaso alguno impedir el agua para que no sean bautizados estos que han recibido el Espíritu Santo también como nosotros? En hij beval dat zij gedoopt zouden worden in de naam van de Heer. Toen vroegen zij hem enkele dagen bij hem te blijven. Y mandó a bautizarles en el nombre del Señor Jesús. Entonces le rogaron que se quedase algunos días. Amén. Nou, Handeling hoofdstuk 10 is een goede hoofdstuk om te lezen. Hermano, el capítulo 10 de los Hechos es un gran capítulo para leerlo. In dit hoofdstuk lezen wij hoe de heidenen, mensen dat zijn niet Joden, Porque en este capítulo podemos ver cómo los gentiles, estamos hablando de personas que no son judías. wij lezen hoe de heidenen voor het eerst de Heilige Geest hebben ontvangen. Allí podemos leer cómo por primera vez los gentiles reciben el Espíritu Santo. Amén. Het staat hier terwijl Petrus aan het preken was. Y en el 44 está que mientras aún hablaba Pedro, viel de Heilige Geest op hen. el Espíritu Santo cayó sobre todos. Nou, ik wil dat u ziet dat elke keer dat mensen de Heilige Geest hadden ontvangen, Yo quiero que usted detalle bien que cada vez que las personas recibieron el Espíritu Santo, wordt gezegd dat er iets hoorbaar was. siempre se menciona de que había algo allí audible, o sea, ellos oían algo. Wat was het dat zij hoorden dat bevestigde dat deze heden de Heilige Geest hadden ontvangen? ¿Y qué es lo que vemos aquí? Que ellos oían y lo que hizo que estos gentiles recibiesen el Espíritu Santo. Amen. What was it that zij hoorden? ¿Qué fue lo que ellos escucharon entonces? Dat bevestigde dat deze hedenen de Heilige Geest hadden ontvangen. Y que confirmó de que estos gentiles recibieron el Espíritu Santo. Vers 46 zegt dat zij hun in tongen hoorden spreken. El 46 dice, nos lo confirma de la siguiente manera, porque los oían que hablaban en lenguas. En kijk ook naar vers 47.
Y miremos también el versículo 47 de Dus nuevo. we hebben het gelezen. Petrus zei dat zij de Heilige Geest op dezelfde manier hadden ontvangen zoals hij zelf had ontvangen. Y dice, respondió Pedro, ¿puede acaso alguno impedir el agua para que no sean bautizados estos que han recibido el Espíritu Santo? Amen. Praise God. Nou, in het volgende hoofdstuk, hoofdstuk 11, Y en el siguiente capítulo, capítulo 11, hermanos, moet Petrus uitleggen waarom hij met de heidenen at. volgende, Elef. Ja, in hoofdstuk 11 Ja, moet en el moet Petrus uitleggen waarom hij met de heidenen at. amén. Amén. En el capítulo 11, o sea, el siguiente, vemos cómo Pedro le toca, digamos, como informar el por qué él estaba comiendo con gentiles. Amén. But it was for a Jood verboden om met een heidenen te eten. Porque para un judío era en ese tiempo prohibido de comer con un gentil. So, luister naar wat Petrus zegt in Handeling hoofdstuk 11, vers 15 tot en met 17. Miremos lo que Pedro aquí dijo en Hechos 11 del 15 al 17. Handeling hoofdstuk 11, vers 15 zegt, en toen ik begon te spreken, viel de Heilige Geest op hen, evenals op ons in het begin. Dice el 15, y cuando comencé a hablar, cayó el Espíritu Santo sobre ellos también, como sobre nosotros al principio. Hij is aan het uitleggen wat is gebeurd in hoofdstuk 10. Él estaba allí explicando lo que había ocurrido en el versículo 10, amén. En hij zegt, toen ik begon te spreken, de Heilige Geest is op hun gevallen, net als op, het is gebeurd met ons in het begin, op de dag van Pinksteren. Y entonces lo explicó diciendo que cuando él comenzó a hablar, cayó el Espíritu Santo sobre ellos, también como sobre nosotros al principio, dijo. That's what hij bedoelt when hij zei, evenals op ons in het begin. Eso es lo que yo quiero decir cuando él dijo estas palabras de así como sobre nosotros al principio. The begin for Petrus was the dag van Pinksteren, praise God. Y ese principio, o sea, ese inicio de Pedro está refiriéndose a Hechos 2, amén. In vers 16, en ik herinnerde mij het woord van de Heer, hoe hij zei, Johannes doopte wel met water, maar u zult met de Heilige Geest gedoopt worden. Y en 16, él habla de lo que Jesús dijo, amén, en Hechos 1. Dice, entonces me acordé de lo dicho por el Señor cuando dijo, Juan ciertamente bautizó en agua, mas vosotros seréis bautizados con el Espíritu Santo. Vers 17, als God den aan hen dezelfde gave gegeven heeft, als aan ons, die in de Heere Jezus Christus geloven. Wie was ik dan dat ik bij machte zou zijn God teken te houden? Y entonces el versículo 17 dice, si Dios pues les concedió también el mismo don que a nosotros que hemos creído en el Señor Jesucristo, ¿quién era yo para que pudiese estorbar a Dios? Amen. Petrus vertelde hun hoe de Heilige Geest op hen was uitgestort op dezelfde manier. Aquí estaba Pedro narrando de cómo sobre esos gentiles también cayó el Espíritu Santo de la misma manera que sobre ellos. Amén. Amen. They had it op dezelfde manier that Petrus had it ontvangen op de dag van Pinksteren. O sea, ellos lo recibieron de la misma forma, hermano, que Pedro también lo vivió en el día de Pentecostés. Amén. Namelijk door in tongen te spreken. Y aclarándolo que por medio del hablar en lenguas. Amén. Zie, in alle voorbeelden die ik zojuist heb gegeven, Entonces, hermano, todos estos ejemplos que os he dado, hebben wij gezien hoe iedereen die vervuld werd met de Heilige Geest en tongen sprak. vemos que de que todas esas personas que son mencionadas aquí, que recibieron el Espíritu Santo, estas todas hablaron en lenguas. Dit is de doop met de Heilige Geest. Entonces, este es en verdad el bautismo del Espíritu Santo. Amén. Dit is wanneer iemand voor het eerst vervuld wordt met de Heilige Geest. Y esto es verdaderamente cuando alguien por primera vez es lleno del Espíritu Santo. Amén.
Nadat u vervuld bent met de Heilige Geest, leeft de Heilige Geest in u. Entonces, después de que tú eres lleno del Espíritu Santo, entonces el Espíritu viene a morar en ti. Amén. Amen. In 1 Corinthians, hoofdstuk 3 and verse 16, En 1 Corintios 3:16, we see a voorbeeld van dit, praise God. vemos un ejemplo de esto. Amén. 1 Corinthians hoofdstuk 3 vers 16, weet u niet dat u Gods tempel bent en dat de geest van God in u woont? Dice, ¿no sabéis que sois templo de Dios y que el Espíritu Santo de Dios mora en vosotros? En ook in 1 Corinthians hoofdstuk 6 vers 19, Y también en 1 Corintios 3:16 dice, of weet u niet dat uw lichaam een tempel is van de Heilige Geest, die in u is en die u van God hebt ontvangen en dat u niet van uzelf bent? 1 Corintios 6:19. ¿O ignoráis que vuestro cuerpo es templo del Espíritu Santo, el cual está en vosotros, el cual tenéis de Dios y que no sois no sois vuestros? Die als u eenmaal vervuld bent met de Heilige Geest, Entonces, hermano, una vez lleno del Espíritu Santo, wordt uw lichaam een tempel, su cuerpo se convierte en un templo, een heilige plaats, un lugar santo. Amén. omdat zijn Heilige Geest in u woont. Porque allí mora su Espíritu Santo. Amén. Praise God. Wanneer God ons vervult met zijn Geest, Cuando Dios nos llena a nosotros con su Espíritu, zullen we dat weten. entonces nosotros debemos de saberlo. Amén. Omdat wij hetzelfde zullen horen als wat de apostelen hoorden op de dag van Pinkster. Porque también se va a escuchar de nosotros lo mismo que los apóstoles escucharon el día de Pentecostés. Amén. U zult in tongen spreken en God verheerlijken. Y hablarás entonces en lenguas y glorificarás a Dios. Amén. Wanneer wij in tongen spreken, Cuando hablamos nosotros en lenguas, is het de geest van God die manifesteert wat er in u is. es el Espíritu Santo de Dios manifestando en ti lo que hay en ti. Amen. Praise God. Now, my last point vanavond is, wat betekent het om in tongen te spreken? Entonces, mi último punto de esta noche es, ¿qué significa el hablar en lenguas? Amen. So ik wil deze Bijbelstudie beëindigen door uit te leggen wat tongen zijn. Yo quiero terminar este estudio bíblico de hoy explicando de qué son las lenguas. Amén. Nou, als u in tongen spreekt, spreekt u in een taal die u niet kent. Hermano, y te digo que si tú hablas en lenguas, entonces tú estarás hablando en una lengua que tú no conoces. Nou, in 1 Corinthians, hoofdstuk 13 en vers 1, En 1 Corintios 13:16, Paulus zei dat hij sprak in tongen van mensen en engelen. 13:1 dice Pablo que si yo hablase en lenguas humanas y angelicales. Amen. Laten we dat lezen. 1 Corinthians, hoofdstuk 13, vers 1. Vamos a mejorar leerlo bien. 1 Corintios 13:1. Al ware het dat ik de talen der mensen en der engelen sprak en de liefde niet had, zo ware ik een klinkende metaal of luidende schel geworden. Amén. Dice, si yo hablase lenguas humanas y angelicales y no tengo amor, vengo a ser como metal que resuena o címbalo que retiñe. Ik ben heel blij dat Paulus heeft gezegd dat hij ook in de talen van engelen sprak. Me encanta de que Pablo aquí menciona que él habló en lenguas angelicales. Omdat sommige mensen zeggen Porque hay personas quienes afirman que, dat als je leert een taal zoals Nederlands, de que, por ejemplo, si tú aprendes otro idioma como hablar el holandés, dan ben je aan het spreken in tongen. entonces ya estarás hablando en lenguas. En hij probeert te zeggen dat Paulus alleen heeft gesproken in een tong dat hij kende. En hij zegt, sommige mensen zeggen dat ja. Paulus sprak alleen in een tong dat hij kende. Ya. Entonces, estas personas afirman que, por ejemplo, Pablo solo habló lenguas que son conocidas por las personas. No, perdón, que él mismo conocía. Amen. Maar hij kende geen talen van de engelen.
Pero ¿cómo iba a conocer, por ejemplo, una lengua angelical, la lengua de los ángeles? Zie, wanneer u met de Heilige Geest wordt vervuld, zal u spreken in een taal die u niet kent. Entonces, hermano, cuando tú eres lleno del Espíritu Santo, tú vas a hablar lengua que no conoces. Zie, de tongen dat u spreekt, kan de tongen van mensen zijn, Porque si bueno, las lenguas que tú hablas pueden ser también lenguas humanas, of de tongen van engelen. pero también pueden ser lenguas angelicales. Zie, de tongen van engelen is een hemelse taal, hemelse taal. Y si estamos hablando de lengua de ángel, estamos hablando de de un idioma celestial, amén. Amen, dus ja. Maar het maakt niet uit als u in tongen van mensen engelen spreekt. Pero no importa, hermanos, si en sí tú hablas o lenguas humanas o angelicales. Het blijft een onbekende taal voor u. Si permanece de una u otra manera siendo una lengua desconocida para ti, amén. Kijk naar 1 Corinthiërs hoofdstuk 14 en vers 2. Pasemos al capítulo 14 de Primera de Corintios, versículos 2 Ja. y 2. Ja. Amén. 1 Corinthiërs hoofdstuk 14 vers 2 zegt, wie namelijk in een ander taal spreekt, spreekt niet tot mensen, maar tot God. Want niemand begrijpt het, maar in zijn geest spreekt hij geheimenissen. Primera de Corintios 14:2 dice, porque el que habla en lenguas no habla a los hombres, sino a Dios, pues nadie le entiende, aunque por el Espíritu habla misterios. Nou, wat is de meest belangrijk om te herinneren over tongen? Perdón, brother. Wat de meest belangrijk om te herinneren over tongen? Lo más importante que hay para recordar sobre el hablar en lenguas is dat wanneer u in tongen spreken, es de que cuando tú hablas en lenguas, spreekt u tot God. de que es que tú estás hablando es a Dios. Het is een speciale taal dat de Heilige Geest door u spreekt. Es un idioma especial que tú estás hablando por medio del Espíritu Santo, amén. Kijk naar een ander voorbeeld van dit in Romeinen hoofdstuk 8. Miremos otro ejemplo de esto en Romanos 8. Romeinen 8, vers 26 en 27. Romanos 8, 26 y 27, amén. Vers 26, en desgelijks komt ook de geest ons zwakheden mede te hulp, want wij weten niet wat wij bidden zullen, gelijk het behoort, maar de geest zelf bidt voor ons met onuitsprekelijke zuchtingen. Dice Romanos 8:26, y de igual manera el Espíritu nos ayuda en nuestra debilidad, pues ¿qué hemos de pedir como conviene? No lo sabemos, pero el Espíritu mismo intercede por nosotros con gemidos indecibles. Luister wat 27 zegt, en die de harten doorzoekt, weet welke de mening des geest zijt, terwijl gij naar God voor de heilige. 27 dice, más el que escudriña los corazones sabe cuál es la intención del Espíritu, porque conforme a la voluntad de Dios intercede por los santos. Misschien begrijp je niet de taal, maar je weet wat de geest is aan het bidden voor. Quizás tú no entiendas la lengua, pero tú de pronto sepas de qué es lo que está pidiendo el Espíritu por ti. Amen. God heeft ons zijn geest gegeven om kracht aan ons te geven. Hermano, Dios nos ha dado su Espíritu a nosotros para darnos a nosotros poder, amén. Die tongen is alleen een manifestatie dat God in u. Porque las lenguas son solo una manifestación de que Dios mora en ti, amén. Het is een manifestatie dat God bezig is binnen u te werken. Es solo una manifestación de que Dios está allí ocupado trabajando contigo. Maar tongues is ook de manier dat God werkt door ons. Pero la lengua también es una manera especial como Dios trabaja, por medio de la cual Dios trabaja con nosotros. God's geest doorstroomt door ons. Porque el Espíritu de Dios fluye dentro de nosotros, amén. Amen. Ja, u moet gedoopt worden voor de vergeving van je zonde. Sí, hermano, es necesario que seas bautizado para el perdón de tus pecados. En u moet gedoopt worden met zijn geest. Pero también debes de ser bautizado con su Espíritu, amén. Maar het is alleen God die u zijn geest kan geven.
Pero es solamente Dios, hermano, el que te puede dar el Espíritu a ti, amén. Zijn geest kan niet worden verdiend. Porque su Espíritu no es algo que tú merezcas En het kan niet worden geleerd. y tampoco es algo que se aprende, Je kan niet in tongen leren spreken. porque tú no vas a aprender a hablar en lenguas nunca. Het is God die de geest geeft. Es solamente Dios quien te da ese don, ese Espíritu, amén. Amen. Praise God. Hebt u de Heilige Geest ontvangen toen u Has- tot geloof kwam? ¿Recibiste el Espíritu Santo cuando creísteis? Amen. Amen. Je hebt de Heilige Geest nodig. Hermano, necesitamos el Espíritu Santo, amén. En God wil je de Heilige Geest geven. Y Dios quiere dártelo, amén. Het is beloofd aan ons. Diegenen dat zijn gedoopt in Jezus' naam. Es una promesa, hermano, para todos aquellos que ya han sido de pronto bautizados en el Espíritu, en el nombre de Jesús. Amen. Praise God. Praise God. God is good. Amen. Dios es bueno. Let's bid in Jezus' naam. Vamos a orar en el nombre de Jesús En laat ons vragen dat God dit aan ons openbaart. Praise God. y vamos a pedirle a Dios que nos siga revelando esto a nosotros, amén. Ik wil dat iedereen in onze kerk wordt gevuld met de Heilige Geest. Yo quiero, mi deseo es que todos en nuestra iglesia sean llenos con el Espíritu Santo. En als je bent al gedoopt met de Geest van God, Pero si tú de pronto ya has sido bautizado con su Espíritu, bid dat anderen dat zijn niet gedoopt zal het ook ontvangen. y pide por aquellos otros que aún no han sido bautizados con su Espíritu Santo, amén. Amen. Praise God. Amen. Heer Jezus, wij danken u en prijs voor deze Bijbelstudie vanavond. Gracias. Wij bidden dat iedereen zal de doop met de Heilige Geest ontvangen, Que Heer las Jezus. personas entiendan, Heer, amén. doop ons, Gracias, Heer, met uw geest. que tú Halleluja. vengas a nosotros con Doop tu Espíritu. iedereen in onze gemeente met de Heilige Geest. Laat uw geest door ons stromen, halleluja. Voel ons met uw geest, halleluja. En Heer, voor degenen die zijn al vervoeld met de Heilige Geest. Voel ons nog een keer. Laat het door ons weer stromen. En geef ons de kracht en macht die wij hebben nodig in ons dagelijks leven. Halleluja. Halleluja, halleluja. In Jezus' naam. Laat het gebeuren, Heer Jezus. Voel ons kinderen. Voel ons kleinkinderen. Voel ons familie en onze man en onze vrouw. En iedereen in onze familie, Heer Jezus. Halleluja. Oh God, halleluja. Laat je Heilige Geest door ons werken, halleluja. Laat het in ons komen. Laat de Geest zijn woning in ons bouwen, Heer Jezus. Halleluja. In de naam van Heer Jezus bid ik dit, halleluja. In Jezus' naam. Jezus' naam. Ik dank u en prijs u. In de naam van Heer Jezus. Amén. Thank you.